Bizlerden korktun o kızım. Hiç kaysımızı eskertmesen kalağa gitip olganın ne? Aruhanadan telefon çalıp sizlerden Gülnurlarınızın üstü bası kıp kızıl kan degen kezde esimizden tanıp kala jazdadık. Jol apatı boldu. Ölgündür var değil mi? Tıptım mazamız kaçtı. Balağa işteğine bulan. Sağın su akep vereyim mi? Elde tamak şesim mi? Hiç alan bulma. Barlık jadayın jasayımız. Negizi ulu bala aş karakta o geled. Oğan köbrek tamak şu gerek. Hazır. Tamak hazır bulat. Ben sana kaşan kaytam. Eğilde oratın bolsan, iz kaldırma yorum. Eğildim canında. Tenin diye ortadın. Edis tesliyle köp. Tek oylanıp istiyor. Erkek bozuk atın. Bir ol tapsa jaksı bulur. Nege kız tuğa verir? Al eğer kız bulsa şey. Onu bulay jaksı görmeysizdir mi? O ne degen? Kız niye gerek? Kızlarımız var koy şükür. Olar nege jaksı görmeyimiz? Jaksı görüp, erkeletip jürmün. Bırak bu yolu ul bolsun, jaray mı? Kız degen konaq koy. Yerden ketet. Kartayganda mağan kim karaydı? Mına şaŋıraqqa ye bolıp kalatın dep bekker. Гранатқа мінем. Әй, оңай болмайды, балам. Не болса да көрейік. Сендердің ойларың ұнап тұрған жоқ мұ? Гранат ол... Қолымнан келет менің. Исабек аға, мені білесіз ғой. Сен жаңа ғана батайдан айырылдың ғой. Біз гранатты айттырмыз. Гранатқа отырам. Білем, е, асау, бірақ менің де қан басыма шауып тұр қазір. Үйретіп алам қайтсам да. Гранат шымыр шыдамдат, женіске қол жеткізуге болады. Әуелі дауласқанды қоя тұрып, екеуі бір-бірімен тіл табысыма соны көрекші. Қазір-ақ көрек онда. Жігіт кене болған. Сезімі әбден өшіп қапты ғой. Мінезді жігіт қой. Саған жақсылық жасап, жағдайыңды ойлап жүр. Немересін уайымдап жүр. Неге? Ол керек, ол керек деп қақсап қалдыңдар? Не сонда қыз баласы сендерге адам емес пе? Е. Біз сенің жаныңда жынды көбелекше, жағдайыңды жасап жүрміз. Ал сен мінезіңді көрсетесің. Бұны не? Тамир, қалаға не үшін барғым келгенін айтайын ба? Генетикалық анализ жасауға бар. Баланың жынысын анықтау үшін. Өйткені әкеңе ол, ол деп құлақ мұйынды жеп қойдыңдар. Е, айғайлама! Анализ тапсырдың ба? Нәтиже шықты ма? Біз қалаға жеткен жоқпыз. Жолда көлік апатын. Бірден солай етпейсің. Е, мен сені өзім апарып салатын едім ғой. Жинал. Әлде кешімес. Тамир, ол жерде адамдар өлді. Жақсы адамдар өмірден кетті. Мен оларды танитын. Мені емдеп маған қарап жүрген дәрігер дәл қазір өмір үшін арпалысып жатыр. Амал қанша? Не істейміз енді? Біздің өзіміздің өміріміз бар. Бол жинал. Шығамыз. Тексіне таң қалып.